Gde ste, brate? Ja sam, brate, imigrant, brate. I moja omiljena reč u našem jeziku i jezicima je, brate. A to nije razlog zašto vam se sad javljam. Kao što znate, ako ste pratili ove moje klipove, ja sam ovde, brate, u izolaciji, nekom pukom igrom slučaja, kao i sve do duše u mom sitkom od života, završio u starom babinom selu. Sad kako se buraz kod nas fura duplo D filozofija života, to vam znači možeš ili da doprineseš ili dodjebeš, brate. Uzem ja da doprinesem i uzem da korem malo zemlju, što nisam radio 5 godina, razumeš, ovde, bašta, brate, a mora se pored da se zasadi to. Znači, pazi, nisam crko nakon 2 metra, brate. Oba mišića su mi upaljena, znači, katastrofa. Još ko šljaka mi prolazi čovekov najbolji ortak, Kevin Pass. Prolazi na skejtu i ja kažem, Malena, gde si? Ajde dođi da mi pomogneš malo sa ovom zemljom. Znači, brate, brži kickflip 180 stepeni i džadu niste videli nikad. Ali dobro, moram da gledam pozitivno, tako da ako išta kad se vratim imaću bar neki ten. Bar na vratu, bar crveni. Iako da Bog zdravlja, vratit ću se jak ko dren, glup ko kurac, samo sam to teo da kažem.